En esta ocasión tenemos un forzador de aire de un BMW, de un 320, si no me equivoco. Bueno, tenemos un inconveniente de que está haciendo ruido, ¿sí? El forzador, el que nos tira el aire cuando el climatizador necesita sacar obviamente aire caliente o frío según la necesidad de nosotros. Bien, aparentemente lo que tenemos aquí es que hay tierra, un poco de humedad y bueno, ocasiona de que se quiera agarrar y hacer ruido. Así que vamos a desarmar, vamos a lubricar y ver a ver qué pasa. Lo que vemos acá a primera vista es que tenemos suciedad, ¿sí? Así que bueno, vamos. Bueno, ya hemos procedido a sacar la tapita y acá a simple vista, sí, miren, a ver, no es muy bueno el zoom que tengo. Ahí ya se ve que no está en el centro el eje, o sea que quiere decir que este buje está dañado. ¿Sí? Vamos a destrabar. Ahí está. Sí, está fusilada. ¿Sí? Ahí ven el movimiento que genera. Está destruido el buje. Así que bueno, vamos a ver si conseguimos el buje ese o lo tendremos que fabricar.